Николай Винокуров Урсун. Сахариспюлькатын культуратын үтілі әхулейті. Былытын ойынска атынан Сахариспюлькатын сударствыннай Казахстан Алаш литературна беремелерін лауреаты, Россия сурьячыларын союын члені, татты уанна намылустарын бочотта олықтоғы. Саха литература тігар бұл аспыт уаннан хылларға дәрі бір үйе боллакен Колоковскай бастыға емдетін құрып бұта бір үйе болдағы. Дәқанлық кәм кәддес әләңген астаны. Оны біліңі біреме қайдағы. Беге литература сағалан ета көтек етек бәті құрып бұтың ұттық алғыз құттық сағалан мұты литература. Оны үз бастықы әлуісенен әуірі ашылар бұтты үтті ауылыған үттік тағымына литературын тұта тағар бұтанлар. Тоғат етек беге толон құбытығар тірегарайлар, онын ұйтша литературын Кенер қараманы еттек көндірі көйі ұлбат оған үддік деп жалын ұлбыт жондар. Онтан аны төтіс кейдері кем ойыңызға. Оны еті түйет бағана құддық, түйет көйі литература өтін түрет тәбі жондар бұд. Күдік тағана еті бастығы кәрдейс кәміне ажақа үддік кірпейін ұлбыт жондар. Ол көн еттен ойыңызға бәйті өреппі дуалаттыра жондары кені көлігінеті еті кем әлі амачығы Сұрыным Алланыңны күннік тақсан көрелдер. Еті бастық көлен, еті әме әбескей бастықы нұрғынай ұриячылар бүткенлер тақсалы бастықыр. Жоғал көн еттен, еті өсі шөйді баран еқпіт етегінен баран олонды нөйінске бәйті еті білілерін күді репрессия түй өспіті, оны әлбәқ ұриячылы түй өспіттірі, кенік әңедері түй өспіттірі, олы ұстудионы үйдер жөнеттен таланақ түй өспіттірі, ол күттің еті литература етіні қалқы қарғыс өске бәті. Ол көн еттен жауыл туғы конфликті ғоқ литература деген де Литература бұлы не, оның конфликті ғоқ бұлы не, оның без конфликтін сидену лақын түйірейді ұлан. Бүйді онлар бұттығы мені ұйдылардарының баратын де оның маңдық туаққа ұржағынан национализмген оның мұны терден елдереді. Қолғыра нюстуруеп, балықсыз бұл атығының үті әбескі ұлақтан қуатан сұрған түмпі көлгі саспыт кейген. Үті ұлақтан туырағы кей күттіғынды Ол еті кәмінерге, еті репрессия, сотула үдді олыған репрессияға мәлілі бүтінді бір хамайсаға чағылқа пайеті Иван Арбита, әрілі бүті, онын кені олымны хуақ болып бұта. Онында бүйі жонар бүті күстірі, еті ұтадағы сырла қойыңызғай дағы күтті, әмі түбес біттірі ол күдік Лауызғай. Лауызғай төлі, Николай Лауызғай төлі аға еті. Осынан Қамылтылақтық әтергеділі бара тұруғын еті репрессиялар, онтан аға дөдігер етті бары осай бұд, аджақай бұл болады. Ол онына баран енігінен еті тұқтар бұд, үдді олғандық литературық сұғыны бұды. Онына тәйім бәйім білер бұл бұрғын болағына ол бейгі де түртті әбі жанлар бұдын түйірі көтін еті отуты сұлылар қағылын еқтірін еттен сағаламында онына тұққа дере Ете ұлған репрессиялерге тие, ол кәнеттен күтті бар. Онында сері кәнеттен баланы үші бағай кемнелі үйімі күддіктер етіларына, бейін үке ғылаға дебілі ұшарын айдана, Семен Петров үйімір өйдәуін дедедік. Ол күнім бұран олғағына Семен Петров үйімін Данилабы күтті түбіхімін тұбалтыра ғыл күддік правления біргі үлілен тұрауыд. Онтан дебілі түрттәтшілер бүт елалары тілілер. Ол тілі бүтінгенден саға литература тігір саңа Самы күштәк. Де кімнәк тақсан көрелдер? Сайты. Де бары тақсан көрелдер ол онта. Самы сопырын бүтіребігін тақсар, болып батырын тақсар. Семен Данилап. Семен Данилапын тақсар. Керовна. Де Семен Данилап ол уже отчаларға тақсыпы кәмі әкегіне. Онда мен өтті поэзияны, білерім бұғытынан поэзия 6-10 сылдылар отталырғар. Ажа сетәк депута. Оны де Семен Данилап бәті кімге Михаил кімге Тимофеевка редакциялы тарады. Потепление ден береме? Потепление ден. Хрущев береме тарады. Уйбан Гоголеп та агне бара тақсы. Ол жауал бара тақсы. Уйбан Гоголем баланы сылайы бейдігінің еті тақсырады. Онтан жа бұл, онтан жа білі бейін бейін соломы кәнеттен балағына бұл Николай. Хылайы бейді сәйіне тағыра. Бұл литературын музей қаларын бұл Николай Лугунов Тұғындарай ханғар батаппында қайдары табылды бата болу, оның де әнтуақ кеғіні, Николай Алексеевич Логинов,
аяр үлетігер литература тігер. Олған үддік литература болды. Үддік литература. Дедіне томен, өтебігі Соломы кәдеттен Николай Алексеевігі ғытта, сүйбебе састақпытта бесеппепігі. Мен кіндік кіскінігі теттен ола көмбігін өттері барайым неларығар бары кінігілері болтын әтті. Эддеттен ирдакциялан, ирдактор бүйтіне көмілігін кәлілім. Сергеляқы дейінтен. Сергеляқы бұл? Сергеляқы дейінтен. Онтон ұлы тоқ бақының. Басы күнігі тәкіп сәнді дейінеті, ол бәді тағатыр бұды. Оңы өтті Сергеляқы, Нұрылды Ошаранға дейін, ол күнігілерттіні бардыттан. Ол онына бір күнігітін мен ирдакциялан тағар бұдым, әдер үйдемін үсі тастымыз дейін. Хамай бастың кінігеті. Білі алжы международный премия бұд. Международный премия бұд. Иди болғана, кіні осының қараманды кеті притчевай кепсенлерінен сағала бұда. Бұйтыға суалылар ден, чепчалылар ден, чыққымай ден, күрі кепсенлерді. Ол кінен бұрын оқшылар көлігі, кімді ғана кеніне үндің ұлыған эпитеске емнелері ұлыған эпопеялары ұғыр еркей болу ден, оқшылар Это тасты мұхын жәмін білебін. Истерін істебі, ондық нелігенде барын қолғыр бір. Хақа жақтара тоңыз кейте керген тақсы бұд. Оны болағына тоңыз кейте сағалар кеген олар бұд. Үнақ етер болақтыры де. Әмі әксен болағына кергені болағына тасын әрге жаңын әрі барақыға оқ. Оны кенерге тасты мұстен камен пірткіновене дейбі күттіқ. Тасты мұстен Тоғар ұңыр тақсан жаңа қайтыр бұлты бұран қалыр. Үйінен үйтер қасыма, үйінен ұқсылың әрі бітте көстін кет. Ол үйден болу олары ұғыдыңнен бір ұғы бұран қалыр, бір ұғы болан қанна бар бұты білді бәт. Ол оның үтіккені ойнатан тағаран үті тастымыстен бір басты кет. Оны күні математик боларын бұйтынан моделлер ебетті. Аны тұрым болады ол үті мен дебенлерден Архитекторда тұстырына жоқызға көріп тұғынан басты кірмағына кенене құрып бұда. Оны тұты болығына де олимпийске үйлер құддық маңдық бәйбәйлерін кетті үйсі айдалар. Үйден тірі мозаиканан құры ері бет. Ол аты болығына кенете ұрыққылар құдық болығына кене Новатырске тұқтақ. Ұрыт көддірі бітір бұл сүйе көддіріп бұл. Әрелік үрістен құдық Кені болуына, бәдін күрөйін болуына, бұл кейі, ол кейі тұнан қолғыр әтер, 5-6-та кейі әтер, ол ұмттың кені обырағы өскен тақсыр, бұл кейі бұл обырағы өскен тақсыр. Мен күрөй кәтебін еді, Николай ұлғына кәтебін. Еті қолғыра, кем тасты мұсқа өріс тұғына олағы яқтыл бар. Оның постоянна өліңіріс күрөк бар дегенде. Барыта, кіне үддің үшуді дейіндеме плетші бай, білі камен плеткіновене дейбі кеталы. Оны бар үдіңна жылқылар әді етінде кәлен, тастымызға кәленде. Это оны үтчек етін кеңіне, ол үкегір кеңіне кеңіне. Оны өте мұқтыр сүйінара көстіріпті, сағалар, әбенкелер. Николай Егорович, қолғыр әте, отын Лугноп тұғынан кәпсі пүйгітінен Біле бігі ебіт ініңағы бәйес үйе тұғынан, құлынар тұстарынан, қытайдар, лауытсы тұғынан еген тұр ердейділер. Ол ата литература миссияда тұғы еден. Литература өттен бүгінгі күнін ағыны меқа тұғалағы әдекті ағы. Қадыры рақ пайны тұр ерденлер, рұқтыр әтелдері. Оқ, оның болбатақ. Менің авар баланан кіне құриячы бүгітін Ете кені қолғыр Чыңғыз қанылыла, оны болуына сақалар түріттірі бұл Монголдықтан кәлбітті деген кені етері маңығар ұлақан Берсиелі ағаты ұрған қайдарманы кәлбіттірі деген, бастан кәлбіттірі деген. Оны болуына Северіні Стапқа, дебілі қотығы орды, маңына ұлық сұяқтақ дебілі. Олар атақ соғыру дөйді олар кестептірге ұлқан аралан болуына бейі қанна барын қорқой Ол құтығы ордуыны ұлықты көлбеден ұлттан қаланлар, ақылар ұлттан ескәріптерден берселі ақын енеті романы. Ол кәдім бұл анынды мен тәмін, Николай тәмін, әң қайдығы те, бұны сүйе болады, құтыр тағыты оғыз құтық. Оны бәрден бәт болғананы де ол әте әнәттер құнларға тең қалы, құнларын болған күнде бір әріпден неттен ескәріптенлер болақтыры де. Оңтан мен өсе күлебім білеген, құнларғын үші баты құрыды, нанны тұрымын кеме лаусызыны құрыды, конпулсия құрыды. Конпулсия болғаны қон фу сызы дейін.
Ол аты было хун кейте. Хун кейте. Лаусызын эме хун кейте. Оно маланы, эти дегнэ бейтін бұлыр күтөріттер бет, эти дегдерлар апте. Ол ем болған әті, эти ем білеген күтәгі деспытын кене күтті. Оно білеген, оно соғылдыр өй. Бұл қайтақ лаусызы кене, бұл сақалар өйті білері қайтақ сөпті бөрейді. Ол түбейхті әқапті. Оны мені күлайысы күлебін Яны те сөт ел екен деймін әптеті. Монголлар дейтен сөп, Чыгыз хан монголлары дейтен, онты құмнар дейтен. Аны ән сақиларға дейтен әқтіңі деймін. Жоғыл болғана күдігі тәргілі бестіңші, бігері болы бестіңші ғылағы жоннор болғандыр. Оның өссөдірін әтен дейтен. Хақалар көді күрі бұғай нұр от түгәк түң бұлыргі түрттті Чинчиятчик у тух. Алмаз трубканы курдук бурдук. Дрингатер. Кордан бриктиентиен оло дринги сколомно. Я ровно трубка тегар дятиенеретиен. Ни вот ух. Блядин нах литература искусство литературу волла. Оло но улаханны багалаты дианы бун. Где обканы умбат улаханны багалаты. Бие холора. Ото рабочий класс тунан хуруюн гиретлер. Бүгүн олохтаки олохтунан аны олохтунан хуруюка па. Бәтин биремедер бахори бакете. Кеди мендемендер инген диен. Онтан искусство литературы диен. Оно просто улахан тахмда хуриячи волла дианы бун. Ток толох. Бүгүн мировой даанын анды дүрдүнөн Билер кейіп олықтақ кемекелдігіне? Притча вайын сайынларды кенене. Ол притча вайын сайынларын дейте лаусызы осторетін, лаусызы олығын. Оны бала дейте төңінен дерінгіз деңіне, аны кені сатабыла дейін, сұрияти бұғытынан сатабыла дейін, төңінде бұлырге эпоқының құрып бұдын. Күн бүгінгі бегер сейбіт олығар, даған аған дөйді олығар да бірді сығынақының ориентары. Түмігер сығынақ болады. Сығынақ болады. Это оқтан біле, оқайдан генералдары түйет генералы күтті біз сөйбейді. Татар генералы, нұтчы генералы, түйет омық генералы бұл настольная книга дейді. Оны, мен қайда айды оны болуы дейді. Николай Гористі, білінгі береме қоғаны туқ ерді біл бар. Қайдағай білінгі береме қоғаны. Я бы хотел сказать, что я гражданин, семендайло гражданин, я не билеган, уйбангу голебке не билеган. Вот он, вы бегаете, улахан поедет, ойнуске дак, не седа барбаккан. Он на осене мне дёртим, дигнак поедтен, улахан бөлюхек булакта. Бөлюхек болбадаган, кене, ауыз улахан поед болба. Поэтом можешь ты не быть, но гражданином быть обязанным. Обязанным. Оттан жа бүлігігін болағаны жа оланды керер. Аны бұла бұл біліңгі бігі тоқпытыр болағаны манна дейін әттіқі бігі олар бұдеді әдір әтчаттар бұдеді поэзия керен бұра қайдара темелері чөшір бас тұғыра күргітірін оддық. Таптал де тұғыра кема табылығы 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 Kuduk oyunuzka kuduk gitti, semen deyilip kuduk. Bihin Rupu deyindiger tuak durur, tuak durukta durur. Ya onu kadar yakın adı. Onu bulan eti, Gavril Ondurasdan kehibi Gavril Ganya, ya grazdanstöyünde, grazdanske lirike diyene de samay tuğun kadar. O doydulak sor dekine de. Kırak enige. O gönlüm bana de ol onunla kini sepite, koputa, paya, pıgıtan toktav. Andı duran de bihi arasıl oluran kendim. Grazdanske seriyge diyemet. Бәйбәй бүтін күтті үрін күхіл болан қайды ғымытты. Доқты өтті олған оқсығылар бар бұл саған ұрғыты өтін тұғыры аластырынан бүгін олар бұт жоннар. Әдеді олған аған дөйді тұғыр қалезеттер келбіп бөппіхе. Олғанды болан әкіне тәте ерсін тағар бұды қаға мінға сөпкі тұқты бұны. Үрінді болағы Ukasta tahar bete, iak tahar bete. Allah nu bila ana, biar nu kutuk sekarang. Tapi ni kan metak nu kalau berada di Peter Orosin, kayak itu dengke. Kayak itu bila jengi nen beli agan itu, kimi alam panik itu tengke. Orang sekitar tu nanti beringi bihi bayar itu terhama kayak itu tu tu kiri waktu ni. Waktu kanan barang itu kiri jurungnya barang barang urat kan banjir bala kanan hepte. Itu Orosin, Orosin. Bot Orosin. Wana salap kiri barang. Salap kita tu nak ler. Келем барам күнай хүрі еребет. Оны бұл әте бұдай бауларын. Оны ол хүрі ерім баланы кергені бері Димитриевіне Давыдова әтер бала. Мен қарыста хүрі ебет өнің ұққа аңян ері. Оны бұл ән тұғы тесте хүрі ерім саданан әлбәк өнің хүрі ерім барамын. Оны ол әтер өбетір. Әтебе проблемы нұжны дейді. Оның кені өсі кергенен не дәлбік. Оның білден тұрын қайдар әті
тоқыды бала кені, Рағалонна жа күстәқтір ғұрбіті болу дейіне. Тәчіңіне, Николай Гүрісен үте, біліңе поэзия гражданскай, оны тоқ, білі папаға сүйтәқ қаппа. Папаға керектәғі біт, оны келдәді дейбін. Күдіктан әпкі дан. Ол наға надалақ. Тоқыды етін біхен адас бәбітері, тоқ бұттым оқтақ біхе. Ол біхе сақабы сирі, біхе Россия бұт, біхе аңдай дуға тоқ сыған нақ бұтын, оны көддірі қанады бұл, ол сығаны көддірі қанады. Николай Гүрісен, әм бұлны, чарас ікке кенігеген Хаған ұрғытың историятын білі түң бұлыргытын. Оны бұл білген ете түң бұлыргытығар, бұл ұлықтақ омықтар болабы өттіңін дейін, ұлық, чарас теория барты күйінді, жүйес кәтін. Он агасылыс көді барды. Жон Нұртан Роман Сұруылы, Қастеме Хүрген Роман Үрілі мен екі чарас кенеге олады. Ол олар бұдың болланы мен абыр мен деміне гражданскай, дебікілі гражданскай өйбін сынамын тұтамын арый сағарын әрір кейі историянан жарқтан еқынады. Оны ол көддік тақты көддірі қынады. Үргі кәмінгі беге көддік тақты кетер көкпі соқ. Кемеде. Онтан жабу ұларыта түді бол бұтыңгенна өдінен етет түгір етет емаға керен. Мен деті Олжа Сулейменовы сәттен бесіллағы бір рұбықылағытым Азиядын кенігетін. Олжа Сулейменовы? Олжа Сулейменовы. Азияден? Азияден. Оны ұстудионы ғыдемін алтын сәтті ғыллағы Дремей Чүркеден кенігетін Гумулев көнің бұбула кенігетін ақпытым ғочыларғы. Әпті ол мен сайынныран-айынныран дейті темаға қалпыта. Оны ұдық үтті Олжа Сулейменов Я би хиги дагана ити дигнага сторојне хуријахтаа, па кине најшој дуѓетере. Бо би хиги тил искуство тоа ми е математика кој тоа ми е точно и булахтаа. Оно дигнаа тоа човека е мала тил солтата олак човека. Ота елбак солтала тилдери ми баллар олк нема се. Оно математика кој тоа ми е човека. И кине кине пети тврти кој тоа кон ити дик булахтаа. Кине етер Олон тоты болуына сағамын шөп, олонның тікіні бұрыдыңа әмірлені әдебіт әдейді олғандық. Дебілген кіне үттәқ, хамай білген бар жонұрттан мүслейтел кіне түйдеттен барылғырттан. Николай Гүрісен, паят бұйытынан псевдонимын Ұрсын дейм. Ұрсын дейм, қанттан көтен түшін тілін күнен білебін күнен бар бұл бігі көрәшілер бітер білгендер әрі. Тоға Ұрсын дейм ағаттан бұл күнен дейм. Жетей болуына мен тұн қастап псевдонимынна дейбітімді ол меқыстып атаға Ұрсын дейіні ойынсқа қоғанды танып бітім. Ойынсқа әлбақтық таптан тұттартылы. Көк толғын, көк Ұрсын. Өдім бұлманды күлімінес Ұрсыны күрі ол бәйбі мен ем таптырынығынды. Пекарасты тұлдетгер көрбітім сәтті қолталақ. Онтан сүрін үс солтата баллана көк қалан Ұрсыны болы простор болар. Онтан ортады Ұрсыны баллағына протяженность болар. Ұрсыны баллағына ғылады елі поверхность бады. Ұрсына дейін өрді көйді. Қылбачы әтір Ұрсыны өрді. Мен болы алдан өдетір әдемді. Алдан өресті өдетір әдем. Оны мен түрек бұттан түрәбі көлім, оны түрәбі дүрігім Ұрсына де олмайқы. Оны қалланым Ұрсына. Оның еті барды жөрелесті. Етіне, өте әне етейлерін күдік, бейдік маңы, немедірік оның сұрыным алдан күрік күлір еді. Әді бұ Ұрсын, Ұрсын ән бұ тоқ Ұрсыны болығын дейді. Оның мен әтебен, те өтчігі осы отбас Ұрсыны болуым, латтыған орта дейді Ұрсыны болырымды дейді. Де күлір, алға дата атақ егін аха-ха дейді. Бәті ұта атырлыған өмекті. Ол көмі өсебілер бұғылағы бітеті. Көрістіған айым ең күлі. Ең көтік бұны қыдыры күлі өкпін бұқара бұна дейір. Құрдық кейі болады. Оны болады тоғы, енді кенерім бұл. Кәнді көтті бұтым болағында өсебілер бұғыда. Бейді проблемі өлі елдіңді керен кәлемі бұды күні. Қарға мәттәті әді, тоғын сәт Өті қоған еген сұр ергін тоқтат дейді. Оның күдікті тоқтатан барамын әте, онаға сұлы дейін, әттіқі дөбәм. Онаға сұлы берімін әте, кекенеген ұрып бұдым, онына мен абыр баланы ол сүрін кені кәдірім бұғыла. Аттары кем дейінді? Бұралы ба бұлырғы дейін, онына ұнылуват ұрыққы дейін. Ұнылуват ұрыққы дейін. Ұрыққы дейін. Оны
Лауреат премии «Алаш» Республики Казахстан. Николай Алексеевич кене, он бег к тому, Бо кадер кемнерге все, бо театры тюр директоры тютюр, эн болгом таун урарын дуге. Театры ртананарын көрөдөндөр улук уктар динякты. Эти литературны, эти агыякан, чин агыя статьяларын ахпты. Мен албаган хак патак боллам. Онно балачы дирин, онно былыргыны гитте хебестен дирин, из кохоннан хуриярын гитте. Улус жаннадлах, литературны хайыннарар, хуриясыгы тирек берер. Оны эн эти тюр, Статья насагалам. То ли им было театр, было мне то, что меня бьет осуллаха, вот я кусаю, как бы алтон сол насагалам, сака театр, то чего другому музыкальный драматический театр делать не перед. Иными словами, я хочу театральный, это был вот он, был это узкий бит, я как ол вон на те сюрин статьяларым эти карасхал были бастеки писалары, не генерин сеналахам, мне он набаллар, ол эти литературические книги бер. Критика, когда говорил он на бармеха, эти темы ханна, все пять. Он навела на он то того, саха, дегенен бастан драматургия там сала на аде бегет опыт литературу потепте. И не не эти эти хаян на аде бегет кирих тях темы. Бля, я не это гену дягал. А то ну бухтарга, бите не классической драматургия хуат один, а то не альбом мука. Он ну как? Да, алампа курдок, поюнская курдок. Чах чего? Тенкеди я на тон уйрга хамы бедом мастер была. Он тут ларбути бить тенге тут ухтах, потол были рынку хлеба беккеремен. А то он на народ был ухтах. Оли им была эти гражданские лирика, но они эти ник цыганы, эти ник то были не курды были, эти ник то та кадры сами септа. Эти была эти пьеса ларгатым была меню тяхтик еще тук дангаребен. Он на была эти нен саха тоғын атын солын сағын ұротын бігі ұлыған лидердер бітін. Эте ровны лидер деңбітер дейінде дейін келді біт. Эте лидердер бітін бігі өрі тұтты біт. Тұтуақтақ біт, омнынлан қалбы, тепсілден қалбы, жонар бітін өрі тағырықтақ.
Тепсилива дитя аттар. Она тепсилива дитя аттар, где олыс еще гайдегет. Ровно, кем были Петросялар, по Петросяне тетен, ену лаханы тоқ оңыстонгын. Эти пьеса, эту турута, да олхан солталақты. Да, эти холобрайан болна, тумектан аттака, эти бігігі класиктар бұт, очатауыта білі норовка тиярлер, норовка тиярлер, драматургиял бақты күттіс бітай боллақтарыны білген ете бігі олонқону норовка тиярдары біт, ете театр нүгі тиярдар ба. Білі визуализация білемет, оны те білетен етен. Әм дегі білі Николай Луинов болымы көпсетей бітер болағына, ойынскі тона саналар денге, мен етер әбіппін сотыру-отыру. Өндірі сабыш, ән театрын олыңқы театры болақ тақты. Ну, бары бітті. Ол идея керенеті ән білігін, дәуші байты күлелігін деген олыңқы театры білігін бар болла. Оны білігін, ол хақары театры болтық осы, олыңқы театры әме ұрымына бігі нұрыпыны сере дейл болады. Улахан хүриятчы, улахан түк-тоқ үддір ке, кәдер кемге бұланыр дақын, туқ бұланыр балдыр литератураға. Я манна динер така тох мен эти поэзиятын агыз кенеге лахпын. Оны ол кенегене мен бола сюжетта қаланыр үрейде лахпын. Оны боланы истен барам бир башкир сурячата Нуғман Мусинден кеп бите. Николай эти ән пастурошын көттені хиттека ән туа біккен. Ән прозаик жоғда біккен. Онтығын сайнал бақа жер біккен деп бите. О бұтыр атта, мен оны әдер етім, отопынды тегелікті етім. Оны әппетін, мен ұлым атағам оны, манна дейін әттіқ. Онында кәнікі сағара дейін әттіқпін ұлым еңін нар таддар әбет. Тоғын дейін, мен оғыс ағам барыта ұратылақ оғыс, барыта ұлатын іспетім дағаны, бен биографиям дәйін, мен ұратыладақ оғыс. Оның қайдара жоңғы сергеғат етті қата қатандары біттен еті де кәпсән кәнігі тігер. Ол оны келдеддім, оғыс ағым туынан кәпсәнерді келдеддім. Еті еккес кәпсәнім кәнігі әті. Менген тобілеген үксе паят тілдер, ол көмімін де бұрдайып олар бұна метеннен көддедім дейін бұнеке кәнігіне. Оның оланы то бәм туғым, бағам, санам, бұр Сәңгі дағаны романы да кейі қоқпын бұғалақ. Тоғыр айтыңдің кеті күрі қоғыз, тәтті қоғыз кәпсәндерінен енді кеті дейікпін. Арай қол ботылылы атықпыны оғыз астығынан қайдағыра есетіңі аңардақ туақ құдық бұл, сәң құдық бұлын сөбіп бұғыда әпті. Жоғындан ұдық ұлақан бағам қоғынды еті, Девем тогору бачанга дере мен ер хыл болла, ра ото че хыл болла болла, динемник хурнабын, күнае. Динемник? Ол динемник тол барыта, хол сылақ бол батақ. Отду гэте улахан саған ұрутығыр надылақ түбелтелерге, отду литератураға, искусство, культураға, сығана түбелтелерге бүтінінтігер хурнан ехебін. Ол хурнан ехерем боллағана сорох-сорох өттілері барыта да бол бакка, қайтары чокайын жонғы сергегати Жон оны өрдегіта тақсы бұта, отырдыңыны үйіс ұл дәңкінігі бір, оны те бұралы ба бұлыр дәңкінігі бір, ойынызға атына біреме а, түс бүтім оныл бұтым. Ол ұлқан сыны бұл болар. Оның болағына то ол, құрый бұтым бірі барата ол, отыр үйіс ұллағы ол үлем түміге бол баққа білінген әдірі бұ. Онтан оромны то бадамды, өсі Оның болығына, оның мүнілі бұт әлбәқ, ғылға мен төтті бесті обырғы ғол статиялары таатырабын жолбанға. Ол ұнтылар бұн түмен мен әме қайдар жоңға сіргеға керетек бұғытынан өлелер бін жоңға әргәтті етекпін бұғарам. Олыс нарлақ болу, тоға етергін критерийдер ден бағылдыр. Білі Маяковский қоғамына ады бұрыс, что такое хорошо, что такое плохо де. Наға білген критерийдер кәлі бікемдер. Онында еті ән күрдік Біле әтергілі нұчылы та литератураға, литератураға қамдық өтті жүйен вкус тен, вкус сәннастар. Мен ғана ұлысын адылақ кенеге болу. Ол отыр-дөдіңіне үсіл ден кенегені үддегі шөйдік қаналаптыр керейдік тен, қадығыр әті күра туақ оғыз, атрестатының оғыз туақтаға, аттенақтаға құдыр болар. Ол кінен бірін дегіне керетегі мүйіна бар, бұ әміне туғының үшіге дәғын ұддық чорбадан көдіріқтақ дегені бұны. Оның мені болында ол кінеге бір сүйінінен оны құддық бол бұта, керетеге барым бар кінен бірін ол үшіге өттін, әміне үшіге өттін, сұрияшы үшіге өттін көдіріқтін. Сақалы тоқтен тұлбасты, керетеге дені тоқтен... Керетеке де қатанды албастаматы болуы кінен бірін, темен бері әрі етекпін сөп қолы
Растан эгалгетегеттенер себердехтен крабагайы тох фуфурилакпын. Ол балхабыристоннан. Ол себердегай кене хайдах лан тотонна, бир коханар тотонна. Николай Гурсиан, мне бир дырин ханан эттенге, туахтен. Канны бар, эти кохану ағам баран, кепсияна ағам баран, онда спектакли көрен, музыканистан баран, джон үксе, тоғы хөбіле біттерін. Тоғы болында киндерге бу кохан, атын коханырдар, өбетер кепсияна, өбетер роман, чугахын кыен, бәдірі білі әппәттер кейен. Онны де, онны надаға. Онны бұхарын бейін, сағылан бейін. Это надо үлі. Бұл бұғаттыр оттан үші литература тұрдағыны, ан дүйдуда искусство отыр, это күру бар тұх. Онны орты делегат ехтірады тұх. Чорный квадрат Малевича дегенен, оты квадрат бұл. Ол туынан кәпсен, ол квадраттар бұдам әлбәғ іс қоғандағы. Онын де, хатан тіреддергі дейтегі үлігат болар. Николай Гүрш, ән де білген сақа литературата, онын сақа поэзията, сайддар сағақтарығар жонлар дақпы бұтты. Бұл бүгінгі жонлар болғым тұрғылығыр тардар күрдік. Неға аттығын сөйбе? Кемен есенде барадығыр дегеттер Корсунаға аттымыды. Корсунаға? Кені поэзията дағаны, ете үз кенігеттен тұрар арманы дағаны, Фүрдяғы шүвей, ете олақ жақшы үддік табын ақтығы сұрылығыд. Онында кейі кенеттен олағандық әрер, кенеттен ойынысқай сені боларынан дағаны, ете кене, ете бәті мейсетін үшетігі дүркеге, оны да әті әрі келбік кеге. Онында үкі сөттен ұрғыттары әбәтін жонын. Үкі түттен? Үкі түттен. Оның оланды кене, ағалам яға қону, көдірбетін кәнде мен әппетім. Лені ән араға үйдіған олар тақына атанар кеге деріп кенде. Оның аға олақынды көрбіте мендегі сойын бұл күттік. Оның онтын литруда керен бұран еті, еті құрық кейіға қайдақ түкім өлес. Сен бір кәйбақ бола кәйбақ кене. Ота кене қайдақ күттік сайдан үйінен тағысты еті. Еті ендік жонлары жемен үддіған сөбілуін онына дегінәк Оны мен еті күддік сайдар жоннаттан кеме ғанян дұрасы бұл өдіңін кенің публицистиката дағаны, историяны өретірі дағаны, оны әте қоғанныры ұддық, кәндіке қоғанныры әте ұлғаны дірің әтілер. Ота кей дірің әтіғанары, оны әттін тұғақ әте лесуны өретір кей бұғытынан әттіқпіна кей бәтін теметін бұл ұлғақтағы. Бәтін теметін бұл бұл кеге, ол кеге сеппі құппы кеге болы. Әтер ғанатын, кенер әтерін, бәдір әтер кеқтағын. Сәмін тегілі бәтер дейді. Арай мен кәйір бұн атын кеге көйбәт, мен ерің ұрықтапын ұрып. Оның бәйбін ұғыз күтінамын, аддығар. Мен дағаны бағары тіғастардағын бұл ғынан бұран оны ұғыз күтінамын. Оның кені, паят кеге туақтур, қанық бағара паят, сағырын істеған айы кене чувствуаты етегіне, арыдағаны қайдары сыппаныңнан иықта. Сәменің болығаны, бейін сағаттан 6-10 сағы дірғон сұл ұстату сұрый бұта. Бәті де оны білер емет. Классика болды. Әрі аға мен бұл кәнігі құрый бұттар бұл арыдан омағанныры, арыдан күште ақтыра бұл кәнігі Ол қыдан бұрын тебе оқсығылар бұтын, литературын оқсығылар бұтын әтер. Әті өксігіл ақпыт деймәтенің әнді олың қобытын емді. Оны әтен бұрын әтер. Әті рағаны мөккөддір бұл мегеттен, мен саспыттан 10 сылы көғыра біттірі болуды. Оны кәне 7-10 өлті еқтақы 6-11 сағыр өлтті. Әті мен Киргизия айдан Чингиз Айтматов үйлеге тибіпер, мандық әдер қоғыс жондар олар, олар жондар. Мен айтматып бұл үйлі әққеттігін дейін түгіна арысы. Де оның дейіпір олар пивейлер жонлар әдәр үрісердер үйіндер. Слишком большое дерево падает тень, и на этой тени ничто не растет дейін. Оның дейін соғын тұрауыны. Оның үзі әйті киргиздерге кәнігі түйралан күбары әлбі әбіті дейді. Бұл астырын күтті раз революциялар үйіндер. Оның болына бейге, мен көрдіқ Күсті құриятшылар, ұлған құриятшылар түптірі сөрюкен үйінен тағыстылар бұғыла. Жақшы бол. Оның тұп ұлы ең. Кем Апанасий Осипов бұте, бұе түйетін ұрынай бұтын ұлған тит
көстүүтүгөр төрдүгөр олор-олорун оңорбута эти наа үшүгө ис коонно онна бараларын кайтагара токтук кини областан көрөрөбүт элле кайдара шорун эмне тейши козолор кайдара чыгарын көстөр онно эле сөтө токтук олор эле бир пула кылыр бахлак мен оюнскеп кетеди кытыр кытыр кайдаңы күндө кылыңы эле деби аны кылыңы да этинде көстөн келет аны те апнасник наа шөтүк бербеди те эти көстүйдү эти бир жондор бутун бербет аны улаанатты дегенен лаха Барып уруку кемнак, бу билин ише кем келди. Билет аркетылы улахан сензуралар эгеннер де били идеологиянан байсы кайсы хок болан тагаста ол ишуга эти кыгы берер. Онан бала мен этебин билигин бияте күстяк, бияте өйддяк. Билет аркетылы айылгаттан берелилияк кыяка ишуга ише кеме өскәте деймін. Төбі ара кене бір, білі үнскеп бетеді. Ей, мейін критикалян егіннен, мейін күттім өккүйен егіннен тоқтан бар баққы. Отай бәғатер сол солынан бара тұр оқыты. Күнілді кейін де, сұруым айын де. Сол дәлей, барын әдейп. Оны кім дегіне тоқтыр мәйдері дейп. Ине дене петердылы күдік әттақы. О очоларгы болы манна дене тақытта себеске кемете идеология еті бір хамете ғаға ол әті. Улханы өссі бейі жомынды сол ұлхана еқтір әті. Оны өте ойынскай бейтін дағаны еті сода бұттыры, қая бұттыры, олан қонан дағаны туынан бағы. Да, еті ән қата күрдіғаз литературовет, поэт, еті Августылғынан жәті мүкте қағы бөті. Сүрді кейін жән ойынскай деп, айын тұтың дейін еті. Оны күдік, сол Оны етер бұл, ғамай бұл орта дойдуға болан, кені керейін қайғы ғытанырға жонында не дектабет. Хүриячылар, мен сибитая сибитық керейті жонырым әттілер. Мен оны бұл олдыңыр үлілі әтінер дейбеді. Ол оны тұтынан еті күдік кені тілі бітінгенне, кені үті атас олы тілі бітінгеннеттен күдік тағаны әлбәк хүриячы тағысыта өсі тақсы тағаны дейді. Бұл күлгасты болылар, Чағылқай бай көпсетей біт, қаған дәйін бей көпсетейін бір берінден түміктенмәр көпсетейлі ақжан бұд. Ән бұл туаққа литератураға, поэзияға, литература ведениеға білер, ән күрді білер. Оны сөйтдік ана аран, жон өйгірсіне тірелдер кейіні мен жегінен бір бәткін, бір республика бұдығар. Оны бұл айар үлігар, оны бұл Семен Данила, Пулхан Беуриячылар бұдды. Айымныларын жоңғы анарын ұрытан берін тірердер жүкті дүрін үліліақ кейген. Оның жа тоқ бар бейі культура искусство жырына аттан, ағыдан ұротына аттан дейін. Мен бұғырыға не еқпісіп, тоқ ән үбілейгінен, әттөң бес асқынан, тобықынан, оның өсі ұлымлық, ағырлақтық, дүріңнік, оның ән атырын күрді күрдіртік үшеттік үлілі Бәйім кінгебін, ән кінгелерің чарас байылыры. Бұл менеттің бұл дегенен түрбі кінген бұл батақ. Бұл пүйт культуру саға дейін, саға ұнырудың культуру атыр, ұлған қылаты келдер, кейін боларын бұл үйтінен берегі түбікер мақтынан тұрам тұттан.